Келерейтен саха сирга сааскы бұл кеме сағаланар ол күдігімен уан бирис күніттен республика сорық улыстыргар күху хағы бұл түркенгілен еға. Евгений Тойтонов салгыр. Мирней Лохтога Степан Алексеев бұл кемегер әрдеттен білімденмет. Сатын батронын, манчуктарын, өсті аспыт күйін адыл аспыт. Средним охотнику на весенний сезон, на весеннюю охоту обходится в порядка 30-40 тысяч, можно сказать даже, а то и больше. Охота, да, это очень дорогое удовольствие, но без охоты сам себя не представляю. Оно того стоит. Мирней районын удачынай онна айқал бұл тур сидергер онна құтығы ұлыстарға Куска бұл кеме республика өрдінен самай қойыт сағалынар. Үмейін 31 күнінтен 5 айын 6 күнігердері. Онтан атын ұлыстарға Куска, Қасқа, бұл үш неделенден әрді көңілене. Кейін ұлыстарға, еленіңерге көңіл бұл тағынғы көңіл үмейін 11 күнінтен сүрбетер дері болар. Онтан горнайга оны білу бәлік орионларғар үйімейін 14 күніттен сүлбе 100 күнігер дері болар. Көңіл атыр күскі, көңіл бұлтағын атыр күскі көңілленір, онына қасқа. Бұлчыттар бұлда білейін, бұлту бар бұлақтарына бәлерер, оқыт билет бар бұлақтар, оқыт билеті бұлда айла қарыстығын инспекциялардыттан, оны бұл бейгеттен, оқыт управлениеттен келен ұлдақтарын сөп, оқыт билет басқа берілдер, онтан өте арадырышенялар бұлақтарына госпошылына төлілдер, алтымағақ бейіне, ол күсқа, онына бұл антон өте бұл қағасты баларға барам бұл тур балақтарына олардың тұспа путев қатылығықтырына да. Бұл бір абылатын кейге 5 мағақтан 4 түгінші салқу байгадері ұстарап ұрылар. Бұлқа көңілі соқнемалары тұтту тақсар түгенігер сұғытменге бұл чүт бұл тур бір абы бұғылдан сөп. Бұл бір абылатынан электроманогы тұттар олық бұлдар. Оны транспортынан ғынжан, масынанан ғынжан бұлтағын, моторының локынан ғынжанлар, жанлар өбілі ғанан ұтылылар деп тұқтауа көрі, үйде ғынжанлар. Итеме көңілленмет, итеннікке бұлдағына әтерім күрдік бұлтур бұраптыр бұғылдан сөп, суды ұрағынан. Айылға қарыста бұл министер сөйтін инспекциялары бұл кемененіне көңілі со бұлтағыны бапсор рейдерін сағалатылар. Тұтылы бұт бұл чүкка бұртокол толар олан саты бұл жынар. Салғы суд ұрағынан бір сылтан 2 сылғадылы бұлту бұраба бұғылар. Евгений Тайтонов, Александр Жуков, Сағат Лебнета, Джокускай, Мирней.